Pemerintah Kota Banjarmasin akan menghapus wadah pembuangan ratik nang berada di pinggir-pinggir jalan. Penghapusan ini sejalan dengan arahan wan amanat dari Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan Republik Indonesia nang menargetkan pada tahun 2030 mendatang kadada lagi ada wadah pembuangan ratik wan wadah pembuangan akhir baru. Pemerintah Kota Banjarmasin akan menghapus wadah pembuangan ratik nang berada di pinggir-pinggir jalan. Penghapusan ini sejalan dengan arahan wan amanat dari Kementerian Lingkungan Hidup wan Kehutanan Republik Indonesia nang menargetkan pada tahun 2030 mendatang kadada lagi ada wadah pembuangan ratik atau wadah pembuangan akhir baru. Kabid Kebersihan wan Pengelolaan Sampah Dinas Lingkungan Hidup Banjarmasin, Marzuki, wayah ditakuni Prima TV, tengah hari Rabu 3 Januari 2024 mamadahakan, penghapusan wadah pembuangan ratik nang masih berada di pinggir-pinggir jalan akan mulai dilakukan secara bertahap mulai tahun 2024 ini. Untuk mendukung program tersebut, maka dinasnya, ujar Marzuki, gencar mensosialisasikan penerapan surung sintak, yaitu ratik rumah tangga nang sudah dipilah akan dikumpulkan ke paman-paman gerobak. Sebenarnya kalau surung sintak yang ada 15 titik ini sudah menutup tiga TPS, sudah menutup itu. Iya. Memang sangat susah, memang kita tidak mungkin langsung gerak cepat, harus punya strategi. Sampah ini punya strategi karena bagaimanapun eskalasinya tinggi penolakan gitu. Tapi yang jelas kalau program yang surung sintak ini kita terus masifkan, jalankan sesuai dengan kemampuan kita dan kontribusi kerja sama masyarakat kelurahan, itu berpotensi mengurangi TPS, berpotensi loh. Tapi pasti tuh kayak Pekauman, buktinya Pasar Pekauman tuh karena ada surung sintak tutup. Oke. Kita bisa tutup gitu kan, di pinggir jalan juga tuh, di depan pasar lagi. Nah, itu salah satu contoh, contoh nyata. Tahun ini ada rencana lagi kah, Pak, penutupan, Pak, kira-kira, Pak? Insya Allah lah, kita mohon doa mudah-mudahan dengan kita tetap sosialisasi terus ke kelurahan yang lain, mereka bisa bekerja sama, kita layani surung sintak, TPS-TPS yang memang tidak perlu ya kita tutup. Menurut Marzuki, sejak 2023 lalu, pemerintah kota telah berhasil menutup permanen belasan wadah pembuangan ratik nang berada di pinggir jalan. Ini merupakan dampak dari terlaksananya program surung sintak nang telah berjalan di sejumlah kelurahan.